Boa tarde, boa tarde, boa tarde, boa tarde, boa tarde, boa tarde. Zinho. Sabadô, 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 sabadô pa tudu mundu. N ta spera ma tudu algen ta pasa bon sábadu. Ken ki sta na trabadju, bon trabadju. Kenha ki sta na skola, bon skola. Ken ki sta na na detadu, bon bon diskansu. Kenha ki sta na se spidienti, bon spidienti. N ta spera ma tudu algen sta na pas di Deus. Mosinhu, na oxi en dia, é un kusa ki N ta fla nhos, mosinhu, na oxi en dia, Na kusa ki sta ta kontise na mundu, na kusa ki sta pa kontise, na kusa ki nu ata odja kada dia ki ta manxe, nu ama pu nos kabesa na konsiensia, nu pensa antis nu fase monti kusa. Nos na dia di oxi, ta nhos atxa rabes, tudu algen ta fla ma ten amigu, ma tudu amigu ten midjor amigu. Nu, mi ku bo nu pode ser amigu, ma N ten otu amigu ki nos midjor amigu. Pur isu ki N ta fla mosinhu, mosinhu, nu kuidadu ku deta na petu di algen pa nu konta txeu stória di nos, pa nu konta nos sufrimentu. Mosinhu, nunka ku konta amigu sufrimentu. Bu ta fla ma bu ta alivia dor. Nunka ku bu tene dor ku konta algen dor, ka, dor ta fika la simé. Si bu tene dor, dor ta fika la simé. Dor ta fika la simé. Pur isu ki N ta fla mosinhu, ami N ta fla, aki nu tene pa nu dizabafa, nu pui joelhu na txon, Nu fala ku Deus. Pamodi, mosinhu, é kes algen ki más bu ta kunfia na el, kel algen ki más el ta krê konta-m, dizabafa ku mi, dizabafa ku mi é bon, é kel algen ki más sa ta pui txora más. Pamodi algen si ka sabe di bu vida, el ka ta fala na bo. Algen si ka konxe-u, el ka ta krê distrui bu vida. Pur isu, N ta fla mosinhu, no nu toma grandi atenson. Mi N ka ta fla ningen pa ka dizabafa dentu ku se amiga, mas kel kusa ki é di bo. Kel kusa ki ta fla, kusa ki ta ki é amor, kusa ki ki é di bo ku bu ku bu pesoal, nu invita. A ku ten bu prublema ku omi dentu kasa, nhos tenta rizolvi nhos dos. Pamodi si wak txiga na algen ku wak fla-l, odja N sta ku prublema ku nha maridu, suma akilu, é poku ki ta fla, odja fika, ô tudu ta fla, larga, mi na ranja otu, pui kornu. É pur isu, kel-la é kusa di nhos dos. Pamodi si N sabeba, é so di pa tras. Pur isu ki N ta fla, nos tudu, a ki nu sta ku nos algen, ki bu sta ku bu pesoal, ki nhos ten es prublema, tenta. Tenta rizolve bo ku kel algen. Pamodi bo ta txiga na algen bu ta konta. Bu ta txiga na mi bu ta fla, Nelson, mi sta ku nha prima ku nha omi, suma sakilu. Bu ta fla, ah, kel dia N odja el ansin, tal, tal, el é bandidu, el suma sakilu. Senpri N ta tra-u pa baxu. É poku algen, ten algen ki ta da-u konsedju, ten algen ki ka ta da-u konsedju. Pur isu N ta fla, ah, ku ten bo prubléma ku bu algen, ku ten prubléma ku na kazal, rasa ô pidi Deus pa da sertu. Ka bu xinti medu, nkara-l. Txiga na el bu fla-l, Oia, i isu ka sta sertu. Si un omi gosta di bo, si un mudjer gosta di bo, el ta txiga na bo i ta fla si, Odja, i N fase eradu, éra pa N ka faseba, diskulpa, eru é umanu. Txuba? É pur isu N ta fla nos tudu, ka nu ba txora na petu di ningen, pamodi bo ta txora na nha petu, ami N ta txoma nha amiga, N ta fla, oh, nha amigu ô nha amiga, odja, i ta fla-nu, es sta di géra ku maridu, i maridu dja pui kornu. Ke ka si? Nu ta panha un ku dos ku tres pa fase kuatu, nu ta pui riba ku manhan nu ta fla, ah, es sta di géra, ta kumesa ben lumi. E pur isu ta kumesa ben lumi, ah fladu fla, e e ta txoma, e fladu ma sta di gera ku bu omi, ma trai bu omi, ta ben ki data di konfuzon. Pur isu asuntu ki ta ben di kazal, ka bu leba na rua, fika ku el dentu kasa. Nhos dos nhos ta rizolve pamodi abo aki nhos tene nhos prublema dentu kasa, é nhos dos ki ta rizolve. Aki bu duense, é un mudjer ki ta txoma anbulansia. Aki bu meste un kusa pa familia, ku meste un kusa, é é familia ku ta txoma dentu di kasa, ka si? É ka tudu pamodi tudu ka sta dretu. Ma prontu, mesmu ki si da kazu, si ka ka sta dretu, aves ta djuda kunpanheru. Pur isu N ta fla nhos, nos tudu, tudu algen ki tene se algen, tudu algen ki tene se se prubléma, tudu algen ten prubléma, riku, pobri, feiu, bunitu, tudu ten prubléma. Má ka nos aki nu ka nu ka nu spaia nos prubléma na bóka di algen, pamodi algen nunka ka ta rizolve bu prubléma. Pamodi mi nunka si N fla-u si, oi, N sta di géra ku ku nha namorada i abo ka ta da-m amor pa namorada, amor ki ta da-m é kel ki mi N tene. Pur isu ki nu ivita di konta nos nos segredu, nu ivita ku spaia nos nos amor na bóka di algen, pamodi ten algen, alvês bu ta bu ta ba txora bu lágrima riba xuxu. Riba o dimoniu, di la ta labanta lumi. A ku ten bu prublema? E bo ku kel algen ki ten prublema. Si u ka ta nkara bu omi, u ka ta nkara bu mudjer, larga nton. Pur isu N ta fla, ka bu ka bu ba txiga na amiga o amigu pa bu fla, ah, i N sta prublema ku kel kila. Senpri ta fla, nu toma un kopu, ta pasa. Ta toma un kopu, o ta pega na paranoia. Pur isu N ta fla, mosinhu, nos tudu nu nos prublema nos ki ta rizolve. Ka nu dexa ningen rizolve nos prublema. Ka nu dexa ningen. Abo imajina, mi N ta txoma amigu, N sta di géra ku mudjer. Kuzê ki bu atxa ma amigu ta fase ki ta pun di géra ku ta pun fila ku mudjer? Nau, é bo ki sta di géra ku mudjer, é bo ki ta txoma bu mudjer bu ta fala ku el. Txoma mudjer bu fla, oia, kontise isu mas akilu, N ka ten rezan, i isu mas akilu dja kontise. Prontu, mas nada, ka ten nada a ver pa bu txoma algen pa bu fla, oia, mosinhu, nho ka ta odja amiga ki toma toma maridu? Amiga dja pari ku maridu i bu amiga dja pari ku bu omi, bu omi dja pari ku bu amiga, nhos ka ta obi ta fala si, bu amigu dja toma bu mudjer, bu ka ta odja, djo, ami sempri ta flau, fladu fla, fladu fla, ti oji ka fladu fla, o e ki ta inventa pa e fla pamodi e sabi di bu storia, o e o e odja e ba papia di bu storia ku algen, pur isu, mos, nu fasi atenson. Kel ki é di nos, di nos. A ku me, a ku tene bu sufrimentu di kusa di omi. Ba misa, ba igreja, bu rasa, o la na kasa bu xinta, bu rasa, bu pidi Dios pa judau pa tudu rizolvi. Ka bu a txora na petu di ningen pamodi ningen. Yo midjor bu amigu ta fla wen sa di gera ku mudjer fin di simana. Mora oxi sabru. Txiga na un omi u amigu fla mos sa di gera ku mudjer ta fla mos dexa seka di na npresta mos. Ben nu ben kumi nu bebi nu nu fla diabus i kuatu. Nu ka ten 3 dia ka txiga kasa. Mas gera. Por isu N ta fla no nu toma kuidadu ku konta nos kusa di amor kusa di keli. Kua konta ningen. Kua dita na petu di ningen. Bo ta dita na sempri na petu di xuxu. Nho kobi ta fala ma ma kobra ta mata nbrasadu. Verdadi pa fla N ta fla N ta torna fla sabadu. Oh bebe.